incanta di ritruvacci ogni sera ind'è Sapientoni nant'à Via Stella. Stasera incù Mariange. Emu da ghjucà. Iè, ma emu da amparà. Ma soprattuttu, ci emu da campà! Sò vultati stasera dui belli squadri chì cunnoscenu bè l'emissioni d'appressu à mè. A squadra di i Rossi. Bonasera. Incù Vanina, Maria Lucia è Livia, chì raprisentanu a squadra La Maridò. Iè, chì anu da ghjucà contr'à i Turchini. I Turchini cù Denis, Jean-Claude è Marie-Madeleine. Bonsoir. Per u risturante suciale. Bonasera. Chì anu da ghjucà stasera contr'à quidda chì t'hà sempre a ragiò, Marianghjula Geronimi. Salute, iè. Allora, ùn ghjucherete micca contr'à mè, eiu sò quì per davvi i cunsigli, sapete, perchè aghju sempre a ragiò, è s'ùn aghju micca a ragiò, ùn aghju mancu u tortu. Hè detta. A squadra La Maridò. Bonasera. Piccula parolla. La Maridò, association qui aide les personnes qui souffrent du cancer sur toute la Corse. 12 ans d'existence, 12 ans 100% bénévoles. 300 000 euros de moyenne reversés chaque année aux familles, à la recherche, à l'équipement des hôpitaux, aux ateliers Parole et Bien-être à Ajaccio et en Balagne. Quoi d'autre ? Les journées. Iè, vi ritruvemu ogni annu. Iè, ci ritruvemu ogni annu in a Piazza Miot in Aiacciu, u 4, u 5 è u 6 d'uttrovi, è cù animazioni pà i zitelli, pà i maiò, pà l'anziani, cù un cuncertu, cù una china, cù parechje animazioni durante 3 ghjorni. Pà truvà appena di soldi. Ci demu appuntamentu, allora. Cumplimenti, bravi. Sciaccamanetti per st'iniziativa chì ogni annu fannu prò à quiddi chì t'ani bisognu. È da ritruvà un'altra iniziativa chì quì hè u risturante suciale, una piccula parolla. Iè. U risturante suciale dà à manghjà piatti caldi à ghjente chì ùn ponu micca manghjà tutti i ghjorni. Hè sustenutu da parechji associ, Secours catholique, Corsemat, a Fratellanza è d'altri. Ci vole à sapè chì poveri ci sò in Corsica, ùn ci ne rendimu micca sempre contu, è si crede spessu chì sò ghjenti chì venenu d'altrò, ùn hè micca tuttu affattu vera, ci sò i Corsi trà i poveri ind'è noi, hè un fenomenu chì ùn esistia micca 10 anni fà, ma hè a verità di oghje. Triste verità, è ancu di grazia chì sò. Ancu di grazia, cumplimenti. Ci sò st'associ per aiutalli. Cumplimenti. È tutte ste persone chì si danu i rimanu per fà chì st'associ possinu dinò campà è aiutà quelli chì n'anu bisognu. Ma quì stasera noi semu quì per ghjucà. Di sicuru. Allora, ghjuchemu. Iè, ghjuchemu à a raffica. Allora, a raffica, bon, ùn vi presentu più, cinque dumande, più o menu faciuli, ci vole à risponde u più prestu pussibuli, rispunditi bè, pigliati 20 punti, rispunditi micca bè, ùn pirditi micca punti. Site pronti? Iè. Allora, i mani nantu à u funzu è principiemu. Prima dumanda. Da chì cità di a peninsula iberica sò originarii l'artisti Joan Miró è Antoni Gaudí? Barcelone. Site andati dighjà? Iè. Magnifica, risposta bona. Barcellona. Iè, chì Miró ùn avia micca bisognu di spichjetti, eh? Pà fighjulà è pà fà i so arti. Ah, ma nò, ma questa l'aspettava eiu. Hè faciuli. Cuntinuemu. Chì ghjucadori di volley, natu in Aiacciu in u 1982, hà più di... Jean-François Exigà. Vi piace? Perchè vi piace cusì, Jean-François? Risposta bona, iè. Compiu a dumanda, eh? Hà più di 130 selezzioni per l'Aiaccinu, dunque, in a squadra di Francia, hà ghjucatu dinò in e più grande squadre taliane. Ah, comme il est fort, Jean-François. Il est fort. Libéro du GFC Volley, toujours cette année, hein. Quant'ella ni sà, oh. Allez, cuntinuemu. Secondu a fola d'Aladin, da chì ughjettu esci u geniu? Da lampada. Ouais, j'ai pas pu. Vous l'avez frotté ? Risposta bona, iè. Una lampada à oliu, fussila puru chì no truvessimu una lampada cusì. Nò, m'hè accadutu una volta in Corsica. Una minnanna avia frottu u quinquet, era surtitu un geniu, perchè vulete? Mittite u focu in casa. Cuntinuemu. Chì legumu longu è malvu pò essa fattu à a bunifazinca? A milinzana. A milinzana cumu? À a bunifazinca. Allora, a milinzana o a merzana, noi dimu in Bastia merzane, chì sò chjamati in Aiacciu i scarpi in vernì. Hè un munumentu. Ultima dumanda. Chì famosu munumentu di u Gard ghjuvava à purtà l'acqua da Uzès à Nîmes? I Rossi. Le pont du Gard. Risposta bona, iè. U ponte di u Gard, longu di più di 52 chilometri, custruitu da i Rumani à u primu seculu, hè statu scrittu à u patrimoniu mundiale di l'umanità. Et comme on dit en français, il en est coulé de l'eau sur les ponts depuis. Ah, sì, sì. Allora, dopu sta raffica, 20 punti, bravi, ma site in testa cù 80 punti. Emu à fà una maraviglia. Ghjuchemu. A maraviglia, una dumanda, trè risposte pussibuli. Marianghjula, chì hè quì, v'hà da fà trè pruposte. Avete 20 secondi pà risponde. Rispundite bè, 20 punti. Rispundite micca bè, rigaleti 20 punti à l'altra squadra. È pudete dumandà dinù, a sai, un joker in u publicu, l'aiutu di u publicu, s'è vo ùn site micca sicuri di a vostra risposta. Pensate à falla, eh? Allora, semu pronti? Tocca à voi, i Turchini. Prima dumanda. Cumu si chjama u situ d'infurmazioni corsu in lingua taliana? Allora, si chjama Corsica Notizia, Corsica Taliana o Corsica d'Oghje? Comment s'appelle ce site d'information corse en langue italienne ? Corsica Notizia, Corsica Taliana o Corsica d'Oghje? Joker, joker, joker. Dumandate l'aiutu d'un joker? Ah, oui, oui. Joker, oui. Allora, emu à dumandà in u publicu s'ellu ci hè qualchissia chì cunnosce a risposta, ch'ellu sia u joker. Allora, qualchissia vole fà u joker? A dumanda hè: cumu si chjama u situ d'infurmazione corsa in lingua taliana? Allora, Corsica Notizia, Corsica Taliana o Corsica d'Oghje? Ancu s'è qualchissia vò pruvà d'aiutà, si pò vince un rigalu. Allora, induve sò e zitelle d'Artemare, ci sò? Sò culà, sò culà, iè, iè, iè. Nò? A sapete o nò? Aspettate chì vengu. Eiu sò sicura chì a sapete. Ci facciu u piacè di stà quì è cunnoscenu ancu e risposte, pensu, d'après à mè. Allora, pigliate un micro. Salute. Bonasera. Cumu vi chjamate? Michela. Michela, Michela Artemare. Allora, sta risposta a cunniscite? Ùn a cunnoscu micca, pensu Corsica Taliana. Corsica Taliana sarebbe a vostra risposta. Allora, i Turchini, avete a pussibilità. Moi, je dirais Corsica Notizia. Corsica Italiana, c'est un peu trop connoté. Bon. Qu'est-ce que tu dis ? Corsica Notizia, non ? Corsica Notizia. Allora, sia suiteti u so avisu, sia u vostru. Je sais pas, Corsica Italiana, c'est trop connoté. Ah, perchè micca, cumu vulete. Je vais suivre notre capitaine. Non, c'est toi le capitaine. Bon, allora, ah, c'est moi le capitaine, je sais pas. Suitenu u so avisu. Allora, ùn vi seguitanu micca, eh? Ùn anu micca cunfidenza in voi. Ùn anu micca fiducia in voi. Videremu ciò ch'ella hè a risposta. Ma hè bè d'avè participatu. Iè, sciaccamanetta la contu. Sciaccamanetta Michela. Allora, voi dite Corsica Taliana, Edda dice Corsica Taliana. Corsica Taliana, allez. È voi, ah, cambiate a vostra risposta, suiteti. Ah, ouais. Corsica Italiana. Ùn era nè a soia nè a vostra, risposta falsa, nò? Corsica d'Oghje! Corsica d'Oghje! Iè, stu situ chì tratta di l'attualità corsa, ma in lingua taliana. D'accordu. Seconda dumanda, tocca à voi. Canzona appena. Par quali Jean-Jacques Goldman avia scrittu a canzona L'Envie prima di pruponela à Johnny Hallyday? Allora, à Khaled o Khaled, à Michel Sardou o à Céline Dion? À Michel Sardou. Ùn dumandate micca l'aiutu, nò? Non. Sicuru? Non. Est-ce qu'il avait envie de le chanter ? Non. Il n'avait pas envie. Eh, non. Piccatu, risposta bona, iè. Hè vera chì Chì Goldman hà prupostu sta canzona, prima di pruponela à Johnny, l'hà pruposta à Sardou, è Sardou, in grande visiunariu, hà dettu: ùn mi piace micca. Eh ben, n'avait pas envie, è par quessa chì dopu hà scrittu La Débandade. La Débandade dopu hè stata. Bon, bravu, tocca à voi. Da chì paesi veni u peveru di Kampot? Allora, da chì paese vene u peveru di Kampot? Da u Vietnam, da a China o di u Cambogiu? Fighjuratemi. De quel pays est originaire le poivre de Kampot ? Vietnam, China o Cambogia? Kampot cum'è Pol Pot. Oui, oui. Dicu cusì. Ah, c'est le Cambodge, non ? Vietnam, non, je sais pas. Diti bè, Pol Pot est cambodgien. Fighjureti bè. Chì mi diti? Cambogia. Moi, je dirais Vietnam. Site digià andati, nò? Nimu? Nò, nimu, nò. Site micca andati in Cambogia? Nò. Troppu luntanu. Troppu luntanu. Elle a dit comme Pol Pot. Cambogia. Ouais. Eh ben, iè, risposta bona, bravi. Bravi! Allora, un peru assai, assai famosu, hè statu cultivatu da seculi, ma à partesi di u 1975 era in periculu, perchè chì i Khmers rouges di Pol Pot, u famosu, avianu pigliatu a tarra per cultivà u risu. Avà a pruduzzione riprincipia, ma hè quasi un pruduttu di lussu, perchè si compra à più di 400 euri u chilu. Ah, o dintu à Pol Pot l'era forse cullatu u peveru à u nasu, mi si... Ah, u peveru à straffari li sarà cullatu à u nasu. Ultima dumanda pà voi. Chì hà pruvatu à fà u corsu Giuseppe Fieschi in u 1835? Allora, Ghjiseppu Fieschi. Tumbà u rè Luigi Filippu, andà da Bastia à Livornu nutendu o cunquistà a Maddalena. Avete a pussibilità di buscà vi un joker è ci vole à sapè qui a tenté de faire le Corse, qu'a tenté de faire le Corse, ma riesce un ghjornu. Giuseppe Fieschi en 1835. Assassiner le roi Louis-Philippe, nager de Bastia à Livourne ou conquérir la Madeleine. J'aurais dit la Madeleine. On donne des points là, si on perd. Oh, autant il a fait ça l'un après l'autre, chissà. Avete un'idea? Vulete dumandà l'aiutu? Ùn ci hè nimu chì ci aiuta. Ci hè nimu? Induve? Ah, sapete, monsieur? Ah, allora, emu à dumandà l'aiutu d'un joker in u publicu. È u joker l'emu trovu. Allez, bingo! Ouais, on peut le donner, non ? Non, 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 non. Tu m'étonnes. Oh, fratelli. Ma u cunniscimu, u cunniscimu, l'emu digià vistu, eh. Allora, salute. Je suis une inconnue. Allora, babà, cumu simu stasera, babà? Ma un pocu sonnu, ma... Ah, face nunda, da quì à pocu anderete à dorme. U sole, u sole pichja. Aspettemu a fine di l'emissione. Allora, a vostra risposta chì sarebbe? Moi, je pense que c'est la une. A prima. Iè, a prima question. Chì sarebbe? Hà pruvatu di tumbà u rè Luigi Filippu. Questa quì. Oui, questa quì. Allora, tenimu què per voi, aspettemu di vede ciò ch'ella n'hà à fà a squadra, a squadra di i Rossi. Allora, i Rossi, sia sò stati u so avisu, sia u vostru. Ah, bè, hà pruvatu di tumbà u rè. Ma ùn hè micca una cattiva risposta, quantunque. À moi, il me semble que c'est la première, maintenant, je peux me tromper. Allora, stemu cusì. Allora, chì femu? L'ascultemu? Iè. À l'azardu, t'avete fiducia in l'Aiaccini? Perchè un Aiaccinu, t'avete fiducia? Iè. Bè, sò astuti l'Aiaccini, risposta bona, iè. Eh, iè, avia pruvatu di tumbà u rè Luigi Filippi in u 1835. Prétentieux. È dopu sta varia via, t'avete 20 punti, Turchini, bravi quantunque, ma sò in testa cù 140 punti. Avà emu à pruvà di ghjucà a sfida. Cum'è sempre, aspettu sempre à Mariange, chì sò sempre u primu à gnugna. Pianu pianu, la mio barchella. Allora, pà sta sfida, v'aghju à ramintà, hè u screnu di a verità chì hè daretu à noi è chì decide di a prova. È secondu ciò ch'ellu decide, saparemu chì fà. Prima di tuttu, emu à dumandà à un capitanu o una capitana curaghjosa di vene accantu à noi. Allez. Allez, Vanina è Jean-Claude, venite quì. Attenti, eh. Venite quì, mettitevi in piazza. È noi, o ghjente, ci tocca à incuragiscelu stu screnu. Ch'emu da fà, o Mariange? Bè, l'emu à incuraggisce stu screnu perchè chì hè appena slaziosu, ùn hà più laziu avà. Allora, l'emu appena di curagiu è tutti cù mè, eh? Aspetta. Allez. Oh. Screnu! Allora, u screnu hà sceltu l'intrecciu à paroddi. Allora, l'intrecciu à paroddi, v'aghju à spiegà, hè simplici. Ci sarani uni pochi di paroddi chì s'hà da fissà quì, chì s'hà da fissà, è ci vularà à ritruvà a sprissione o u pruverbiu chì hè u bonu. T'aveti 30 sicondi, quandu vo aveti trovu, vi gireti versu a vostra squadra è dumandeti di pichjà ntu u funzu. Seti pronti? Allez. Allora, pudemu dumandà, o screnu, lampaci i paroddi! Ah, quì hè chjaru, quì hè propiu chjaru. Vanina t'hà a risposta. Chì campa sperendu mora cachendu. Ma sperà chì ùn sia a bona risposta. Oui, sì. Chì ci dici u screnu? Risposta bona, iè, iè. Allora, chì campa sperendu mora cachendu. Chì voli dì, o Vanina? È vò dì chì à troppu aspittà si perdi tuttu. Eccu, hè simplici. Cumplimenti, ripigliati i vostri piazzi, bravi. Bravu, bravu. À mè, ghjà, u tempu chì spiressi chì Mariange si mittissi à a so piazza, aghju u tempu, allora. Dopu à sta sfida, i Turchini, t'aveti sempri 20 punti, bravi, ma sò in testa incù 160 punti, cumplimenti. Hè tempu pà noi di fà una piccula ochjata in u publicu, sò venuti, ci facenu sempri u piacè di vena, Arte Mare, prisenti quì. Ùn li prisintemu più, chì sò i più fidi. Ci sciappemu un pocu u capu. Allez, ghjuchemu u sciappacapu. U sciappacapu. Questu ci vole à truvà in quattru indizii. À u primu indiziu pudeti vince 60 punti, ma stu capitali cala di 10 punti à ogni indiziu novu, è par quissa chì pudeti prupone senza perda punti, è asculteti bè u primu indiziu. È fighjate u screnu, perchè l'indiziu pocu à pocu si vede. Allora, pà 60 punti. Oghje sò i festivali chì facini l'animazioni di i nostri stati corsi. È eiu, si pò dì chì sò natu di un festivali di malintesi è di cacati. Una timpuralata chì hà fattu tanti disguasti. Depuis quelques années, ce sont les festivals qui animent les étés en Corse. Moi, je suis né d'un festival de gaffes et de malentendus. Un de ces orages qui font beaucoup de dégâts quand ils éclatent. Il me semble qu'on a des jetons d'échecs, non ? S'è vo avete una pruposta, prupuniti, ùn perditi micca punti, eh. Faut appuyer dessus. Iè, iè, iè. Prupuniti, prupuniti, Jean-Claude. I scacchi. I scacchi? Nò, nò, risposta falsa. Allora, secondu indiziu, per 50 punti. Mi seria piaciutu à esse un chjama è risponde, un brionu per discità i Corsi. Si seria pussutu discorre, niguzià. Ma Parigi hà vulsutu fà vede i so musculi è s'hè fattu focu à mezu à e vigne. C'est Aleria. Allez, a cità o... Aleria, les événements, cumu si dice? Quandu era? 22 d'aostu di u 75. Site sicuru, sicuru? Ah, iè, mi pare pà Aleria. Incollable! Fighjuleti bè, fighjuleti bè. Risposta bona, iè. Sò l'evenimenti d'Aleria, di sicuru. Evenimenti fundadori di u naziunalisimu corsu mudernu. In a ghjurnata di u 21 d'agostu, un gruppu di l'ARC occupa a cantina Depey per dinunzià i scandali di a viticultura in piaghja orientali. U ministru Poniatowski manda più di 1200 omi è a seguita a cunniscimu. Cumplimenti, bravi, perchè ci vole à truvallu questu, eh? Ci vole à truvallu. È dopu à stu sciappacapu, t'aveti 20 punti, bravi. Ma sò un pocu in testa, eh? 220 punti, cumplimenti. Allez, ùn vi inchiteti, emu à compia pianu, emu à tirà u filu di meludia. U filu di meludia! Allora, vi rammentu, asculteti bè, U ritagliu, s'è vo cunnisciti, 10 punti, ma s'è vo ùn cunnisciti micca è chì vo deti una cattiva risposta, 10 punti sò rigalati à l'altra squadra. Bon, semu pronti? Spalancheti bè l'arechji. Asculteti u primu ritagliu. Oh, eru cusì in partenza, ma nò. Ci hè dinò Canta u Populu Corsu. Risposta bona, oh. Manca appena di pietà, oh. Ah, quà oghje hè magnifica, di Petru Guelfucci. Allora, ma prima d'ascultalla. Elles sont doppiées, elles sont doppiées. Ah, mettite a canzona. È per poi farle cantare le canzoni che ha imparato, io le costruirò un silenzio che nessuno ha mai sentito. Ah oui, c'est Margherita, Richard Cochran. Oh, comme je l'aime, risposta bona! On a gagné quelque chose, là. Ça va, tu vois. Ma chì canzona, cocciante, magnifica. Eiu pensava chì era una canzona nant'à una pizza. Una pizza. Una margherita. Si piglia per una sapientona. O ancu, ci hè ancu, allez, s'è no ghjuchemu cusì, ci hè ancu un cocktail à u Messicu. Bon, allez. Allez, ma ascultà prima. Ascultate questu quì. Dici nunda. Simu vechji noi, eh? Chì anu puru quasi. Quale? Big in Japan. In Japan. Big in Japan, Alphaville. Brava, brava, cumplimenti Marianne, risposta bona. Chì venenu à fà i Nipponi quì? Questa hè una canzona di noi, ma chì femu? A demu à voi o à l'altri? À l'altri. Nò, à voi, à voi, site più... Bon, allora... Je leur souffle. S'è vo vulete dà a vostra risposta. O s'ancu Marianne pò andà cun eddi. Perchè t'hà l'arechja pà a musica, Marianne. Allez. Bon, questu hè un bellu joker, eh? Asculteti bè. Denis t'hà rispostu. Hawara, I Surghjenti. I Surghjenti. Hawara, I Surghjenti. L'Hawara si punta o nò? Hè u parente Pasquale chì canta. Hawara hè di i Surghjenti. Di i Surghjenti. Ma l'Hawara si punta o nò? Risposta bona, bravi. Quista dinò, chì femu? Nò, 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 nò. Bon, allez, quista quì hè parità, eh. È questa a lasciu. Bon, Maria Lucia. Allez, torna, venite. Venite, venite. Allora, nò, venite, ancu voi, ancu voi, tutte è trè. Allez. Venite. Oh, sinnò ci dà micca à pughjà. Ancu Maria, ci sò eiu, venite quì. Mettitevi bè. Ancu voi, venite, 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 venite. Eiu ghjà stancu, venite. Venite, nant'à u... Andate à baddà, venite. Nant'à u dance floor. Allez, emu à rimette a canzone. Site pronti? Allora, ascultate bè, mi si pare chì quì di Marie-Do. Hè un joker, venite, venite, venite. Enzo, veni. Ma, allez, asculta, Valérie. Enzo, veni quì, veni quì. È balla, balla, Valérie. Balla, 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 nò. Oh, Daniele. Ciao, Enzo. C'est la même. On prend des boîtes, on y range les gens qu'au fond jamais, jamais l'on ne comprend. Comme l'homme est fait de mille boîtes, les boîtes que l'on prend ne sont jamais assez. T'aghju una squadra daretu à mè. Les plus belles animations du camping La Pinède avec Marie-Ange et ses collègues. Bravo, bravo. Vianney et Maître Gims, hein, les deux. Vianney et Maître Gims. La même, hein. Et moi, si je vous dis les points, c'est la même ou pas ? Et c'est pas la même. 50 punti, bravi! Ma i sapientoni di sta sera sò la Marie-Do incù 240 punti, bravi, cumplimenti! Ùn vi ne feti, nimu ùn hà persu sta sera, rigali pà tutti! I nostri vincitori anu da pudè piglià cura di elli stessi è di a so casa cù e creazione prufumate di Corsica Essence. L'altri s'anu da campà cù i prudutti nustrali di a Biscutteria d'Afà. Senza scurdassi i nostri joker chì anch'elli partenu cù un bellu rigalu di i nostri partenarii d'oghje. Un incantu stasera, un incantu. Emu ballatu, emu cantatu, ci semu in campi, daveru. Ringraziemu sti dui beddi squadri chì sò vinuti, chì sò vultati ancu. Ringraziemu u publicu è in particulare Enzo chì ci hà datu a risposta. Enzo hè u mo amicu quallà. Aiaccinu, bravi. Allora, sapete chì s'è vo vulete vene in u publicu, o s'è vo vulete vene à ghjucà cù noi quì, hè faciule. Ancu vene à vede à Marie-Ange, hè simplici. Sapientoni.tv quì. À mè mi tocca à ringrazià à Marie-Ange. Marie-Ange, ogni sera ci n'ampara, ogni sera ci allegra u cori, daveru. Ah, ma perchè vi tengu cari tutti. Da quì à pocu ritruvarete u nutiziali, ma noi stasera emu ghjucatu. Emu amparatu. Assai, ma soprattuttu ci semu campati! À ringrazià vi, à prestu. Venite quì, venite quì.